Kardom Donmarli, mukak aliralong Nanglitum kado kawepan puthot kurwang thu. Donmarli, mukak alir YouTube channel subscribe iktha. Adun thu bell icon along ber igra, Bangso channel long kewangji doan a video ta cepalong pon iktha. Donmarli lahai ke Bangso picnic along a photo la. Langitha Donmarli. Lahai ke Bangso picnic long a video lo. Bangso a video long picnic long ning ceparong pen kelun kekan lakado kowe nali thegi long ji tola talai ka Donmarli. Donmarli Langlitum lun thek sersa lapen ke Langlitum aseta junior sansang bon sita Ningduk lo neli Langlitum kelun alun asi neli Bangso video long pi ponpe lo Lasi Nanglitum kado ko veta ning oi dedi. Ladak penaan professional singer tumta nache tongdun. Langlitum han nanglipang thek thek ji busi neli ning the. Langlita Bangso picnic keja pona bang fulo. Langlita ning karong cekhangon esi kekan dun. Bangso picnic long singhasan dancing group ta nangche tongdun. Langlitum ta kan ponji malom sophi Langlitum ke kan ta thek ponlong ekji. Kekan ta son pedu Donmarli jo lantha Langlitum ke
apok kepekan po akan abang lo. Ake hai sarsing tiga tharta ning je parong si theng the si odong si lun lun lo. Alang li kilun lapuan kapar jume komat si kan dundedet doon po. Lasi lakado wita ke kan dun thur prolo. Alang li kelun ke melini isam pik an. Tebon si kan meli kan theti da damasi meli kan dunde da. Ai ahok teman. Ningarong ong te kan waret meli. Nanglitum ke jeng ben ke kan mampu anta kan bom le. Nanglitum ke kan ta thekse ke kan ta un o. Choro re un e nanglitum aphan. Komat si ning je khanganji kilun anutin ta saing tung te inut lun lo pulo tangte anu tinta lundun jo no. Alang li menata lun bong kan bong naputa the amasi kado go khanda amirung pon pro lo. Kelun cetak kelun ceto puan ning ceparong.
Langlitum hello Donmarli Singhason dancing group. Langlitum kekan lang mesen. Lain tha Nanglitum ta. Ningduk alam ke lahenlo. Langlitum kekan alun ase milida labangso video long ibom edalo. Ningori Donmarli. Langlitum kekan lang mesen kedi Donmarli. Jepua alang li bangke cewa let aphansi ke peklang ini je lain tha Aki hai deden katharta benangasen capture on Singhason dancing rubatum kekan kelang ni ong amat sing Ilitum kacing honmai alun se pita ning je khangon esi ke kang thudun luglo Jut podog doga porohut Langlitum ahin pen masap at drama so peklang pon la doa nara aphan kepa chuji kepa junji aphansi kitun kedam aphan isiklok no Koson lo Donmarli nangli labangso video kelang pen masap ning je parong ilong ma Pini labangso video ke lapaan cholo Donmarli Lasi kadu weta do me thakme Kardom